Bon dia, bon bini ta otro programa di Djasabra. Awe nos a sinta ku Hubert Cristina ku ta presidente di Fundashon Na Kaminda pa Libertat. Hubert, tres aña pasá bo ta ta serka nos. Korekto, tres aña pasá. 2023. 2023, anto despues di tres aña nos a zòrg di hasi nos bèst pasobra mi ta kòrda ku Señora bo a bisa nos ku bo ta bai vigilá nos wowo di falki. Ah, wè bon. Anto mas sié tambe, ta mester mes bo ta bèk serka nos. Paso Fundashon Na Kaminda pa Libertat a kumpli nan promé lustro. Korekto. Sí. Mi por konta mi, e sinku añanan aki a bai na bo satisfakshon? Bo sa ta asina ki si mi mir'é den e bril di ku nos lo mas lo mas importante pa nos tabata ta duna informashon na pueblo di Kòrsou. Informá pueblo di Kòrsou, kont'el e kosnan ku e no tabata sa, ku kosnan ku tabata skondí p'e. I i i no solamente pueblo di Kòrsou, pero pa parlamento i pa ministersnan, mi ta kere ku nos por bisa ku Fundashon Kòrsou na pa Libertat tin e éksito. Dikon? Bo sa tin derecho di eksistensia. Sí. I mirando ku nos a yega nos promé lustro, nos tin derecho di eksistensia pasobra mi mester bisa bo tambe ku ora ku Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta trese dilanti sea via komunikado òf presentashon lokenan ku nos ke pa pueblo ta na altura di dje, Nos a ripará ku e pueblo su orea ta habrí i e pueblo ta skucha. Nan ta interesá den nos mensahe ku nos ta trese dilanti. Kiko ta bosan vishon? Nos vishon ta logra ku Kòrsou un dia por tin e derecho òf e tin e derecho di ta un pais liber, un pais soberano. Anto esei ta un derecho ku nos tin a base di e Handvest di Nashonnan Uní, kapítulo 11, artíkulo 73, e denan Nashonnan Uní ta duna nos, por bisa, e derecho di por ta un pais kompletamente independiente. Anto ta esei ta loke ku nos ta luchando p'e, pero pa bo por logr'e, bo tin ku informá bo pueblo konstantemente pa nan por komprondé, pasobra e materia e ta poko, nos bisa, kompliká. Pero awor ku nos tin sinku aña kaba informando pueblo, nos ta ripará ku e pueblo tin hopi, pero hopi interes, pasobra aparte di bisa prensa, nos ta hasi uso di kontaktonan ku nos tin tambe dunando informashon. I mi ke bisa ku pueblo ta hopi pero hopi hambrá di loke nos ta trese dilanti. Boso a pone pa bosan kaba, boso a stipulá pa bosan mes kaba, den kuantu tempu bosan ke logra bosan meta? Bo sa ta asina aki ku nos ke logr'é promé ku 2030. Ta ki kuater aña? Sí. Ya nos tin sinku aña kaba i mas den bisa e programa ta sigui lo mi bai duna bo mas informashonnan na unda nos ta pará na e momentunan aki. Ta e parti hopi interesante ku mi ta kere ku pueblo di Kòrsou mester ta na altura di dje. Bon, ban pe, mi tambe ke tende. Unda bosan ta pará awor aki? Awor aki nos ta pará kaminda ku aña pasá, pasá tabata tin un suseso kaminda ku el a trigger mi, e m'a lanta me hinta anto e koe ta molestia mi, un, mi no ta kòrda presis ta kiko ta pero ta un akshon di e Bo bisa politiek Den Haag. Anto mi lanta kue mi telefon, mi a yama nos hurista, señor Ellis Davelaar. Mi di n'e, Ellis, skucha mi, pone bon atenshon. A yega momento awor ku nos tin ku traha un karta dirèkt politiek hulandes, politiek Den Haag. Anto mi a bis'el, Mi a dun'é diferente kosnan ku mi ta kere ku mester bin den karta. Anto Alice ta un hende ku ora bo ta papia kuné, e ta skucha bo ku hopi atenshon, anto e ta komprondé, e ta kapta kiko bo ke men. Anto el a kapta loke mi ke men. Anto ora e tabata den enkargo pa traha un karta pa sali pa politiek Den Haag. Anto e karta ei el a bai. Nos a manda e karta ei pa, bo por bisa, Eerste Kamer, Tweede Kamer, Raad van Staten. Nos a mand'el pa nos minister pleniponitario na Hulanda. Nos a mand'é pa e staatssecretaris na Hulanda ya, ku ta enkargá ku asuntu di binnenlandse zaken. Nos a mand'é pa Parlamento di Aruba, presidente di Parlamento di Aruba. Nos a mand'é pa presidente, prome minister di Aruba, prome minister di Sint Maarten, presidente di Staten na Sint Maarten, prome minister di Kòrsou i Parlamento di Kòrsou. Nos a mand'é e karta ei. Karta despues di un temporada. Dos luna mas o menos, nos haña un kontesta bèk di señor e tempu ei tabata ta Marron, e staatssecretaris Kabiba. Anto el a manda un kontesta pa nos. Anto e kontesta ku el a manda pa nos a base di loke nos a manda pa nan, ora nos haña e kontesta ei, nos di ya, na prome lugá tin un apertura. Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat tin kontakto ku politik Den Haag. Esei ta unu. Dos, e kontesta ku el a manda pa nos, ora nos a lesa e karta, nos di oke, nos a gradisiel pa e karta ku nos a risibí, anto nos a bis'é keda pendiente pasobra nos ta bini ku nos karta. Mesa aña pasá e gobièrnu hulandes a kai, nos mester a warda, nos a traha riba nos karta, anto e aña aki ku e gobièrnu nobo di Hulanda sinta, anto ori nos karta a sali pa Hulanda. El a bai kaba? El a bai dia ocho di mart 2026. Anto e karta ta konsistí di 19 página, anto kontenido di e karta ei niun pero niun Hende no konosé solamente Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ku su direktiva, anto e Prome Minister Jeter di di Hulanda i e Staatssecretaris Brug di Hulanda. No tin niun pero niun hende mas ku konosé e kontenido di e karta ei. Nos no ta permití e wòrdu di lèk. Tampoko. Boso no ta nada, bo no duna niun informashon di e karta ei. Rèspèt pa nan ku a risibí e karta, laga nan kontestá nos promé. Manera nos haña e kontesta, nos ta sami, nos ta evalu'é, anto kaba prensa, bei desde ya bosan tin e invitashon kaba, prensa di Kòrsou i pueblo di Kòrsou lo bai haña kontenido Tantu di e promé karta ku nos a manda, e karta ku nan a manda bèk pa nos i e di dos karta ku nos a manda kinan. Esei ta e momentu kaminda pueblo di Kòrsou lo bai haña tur tur informashon di e karta. Pasobra ta e pueblo di Kòrsou ta esun ku ta meresé E kontenido i tur lokenan ku nos a komuniká ku Hulanda, pasobra ta pa pueblo di Kòrsou nos ta hasié komo Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat. Keme nan derecho ta di mira ta kiko nos ta hasi. Pero esei ta yega momentu ku nos haña kontesta di nos karta. Sí. Awor ora nos papia di e kartanan, Hubert, e kontesta ku boso a haña di e promé karta ei, Bosan ta satisfecho kuné? Mi sa ku bo no bai konta mi ke kontenido. Bosan ta satisfecho? Bosan ta mira ku bosan ta yegando mas serka di loke ku bosan ke logra? Sí, esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat pasobra ku nos no sa ku ta ignorantenan ta hunga di parti di Hulanda òf ta sa nan no sa kiko nan a skibi òf si nan tabata bou di influensia di alkohòl ora nan a skibi nos. Nos no sa. Pero e loke nos haña pa nos di Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat, ku e konosementu ku nos tin, en tin pia en tin kabes. Ok, ok. Ke men bosan no ta satisfecho ku ne loke loke ku nan a skibi bosan? Loke nan a kontesta bosan? Absolutamente ku no. No. Ke men di, anto bosan a bosan sa mas òf ménos pa ki dia lo bosan Duna e informashon mas aleu na pueblo pa sa kiko ta e diesnuebe puntonan den e karta ei. Esei ta tuma lugá momento ku nos haña e kontesta di nos dieseis, diesnuebe páginanan ku nos a skribi pa Hulanda. E momento ei, tantu prensa komo pueblo di Kòrsou, nos lo bini huntu, anto komo fundashon nos ta bai transferí e informashon kompletu pa nos pueblo i prensa di Kòrsou. Kon ta ku boso relashon ku politik na Kòrsou mes? Nos relashon ku politik Kòrsou, nos, bon, politik Willemstad, mi mester bisa ku lamentablemente no tin relashon. Mi por, mi por mustra bo, manda esa, mi por mustra bo. Akinan mi tin dos karta. Unu fechá dia ocho di aprel 2024 ku nos a manda pa Parlamento di Kòrsou, e presidente señora Charetti America Francisca komo voorzitter di Staten, di kual nos a pidi den e karta akinanan pa nos por Pa nos pa nos Parlamento por atendé asuntu di dekolonisashon di Kòrsou na Nashonnan Uní. Ke men pa nan por hasi petishon na Hulanda pa nos atendé ku nos dekolonisashon ku nos tin derecho riba dje. Te aki. Nan no a kontestá nos. Nos a manda un di dos karta Refiriendo riba esun di promé, dia 27 di yüni 2024, pa e mesun parlamento ei, anto te dia di awe ku mi ta sinta ku n'e entrevista akinan, niun di dos karta no a wòrdu kontestá. Ke men, si mi bisa bo asina, bo por komprondé e ora ei kon nos relashon ku gobièrnu òf politik Kòrsou Willemstad ta. Ya, anto una ves ku nos ta riba e punto aki, mi ta kere ta bon tòg si ku mi por bini bek riba esaki, ta asina aki ku aki den, esaki ta un, esaki ta un moshon ku a pasa na òktober 2020 den parlamento, kaminda ku loke nos a pidi den e dos kartanan anterior aki, e moshon aki a pidi mesun kos pa un dado momento bin ku e parti di dekolonisashon progresivo pa bai Nashonnan Uní. Anto e tabata firmá pa un kantidat di polítikonan, di parti di frakshonnan den parlamento representá, ata nan aki, ata nan aki. Tur a firm'é. Tur a firm'é, tabata tin bisa sindikatonan tambe ku a firma, tabata tin medianan sosial, entre otro seda, tur a firma e karta, e moshon, e moshon pa nan por kana e kaminda ku Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat awor aki ta pidi gobièrnu pa nos ban kan'el. Pero gobièrnu ni duna Bo bisa honor na un moshon ku nan mes a pasa den parlamento, anto mi mester bisa serka tambe ku e moshon aki tabata un moshon kaminda ku e bo por bisa koalishon aktual di MFK, sinku di su parlamentarionan a firm'é. Sinku di nan. Tur su firma ta akinan, tur su nomber ta akinan. Ke men di nos no a bini ku nada nobo. Bo bisa. Na 2020 nan a pasa e moshon aki pa nan kana e kaminda di nan Nashonnan Uní, pero nan no a hasi nada riba dje. Na 2021 MFK a gana elekshon, el a forma gobièrnu. En bes di e ehekutá e moshon aki, nan a bini na radio bisa ku esei no ta nan prioridat awor aki. Anto esaki ta e tipo di kosnan ku Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat tin problema kuné, ku polítikonan ku ta papia un kos, anto nan ta hasi otro kos. Nos tin problema ku e kos ei. Nos ta kere ku bo sí mester ta sí, bo no mester ta no, ta esei. Bo a pasa un moshon riba dje, bo mester a bai p'e. Awor ku nos di Fundashon Kòrsou na Kaminda Berdadero ta yama bosnan atenshon, pidi bosnan ban kana e kaminda ku bosnan a pasa e moshon ei, bosnan no ta ni duna nos e rèspèt komo siudadanonan. Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta siudadanonan di Kòrsou ku un kaminda bosnan ta representá, ni rèspèt pa kontestá nos nos kartanan. Esei ta e relashon Na e momento di Fundashon Kòrsou na Kaminda Libertat ku e politik Willemstad. Awor Hubert, ki ta e benefisionan ku Kòrsou lo tin ora bosan logra loke bosan tin bosan dilanti? Bon por magina bo un benefisio enorme. Anto e politikonan aki, ora nan, pasobra nan a komprondé kaba, nan sa Kuantu benefisio nos tin? Mi ta bai aden tambe, mi ta bai duna bo sierto informashonnan, pero promé ku mi bai den dje, mi ke pa bo sa si ku nos a kana den tur e partido politikonan aki duna nan informashon. Sea na nan sede, nos a bai parlamento, tur nos a duna nan informashon, nos a bai sede di par, nos a bai sede di man, nos a bai Nacional. Nos a bay tempo ya ta tin trabou pa Corsou. Nos a bai seka tur ku ta tin representashon den parlamento pa nos konta nan kosnan ku nan mes no tabata sa. Mi ke bisa asta ku ta tin un di e partidonan ku nos a bai ei, ku ora ku nos a konta tur e kosnan, splika nan kon na Nashonnan Uní nos tin derecho riba un delegado i un supdelegado, un lider máksimo di e partido a bisa, Ami ke bira e delegado ei! Makina bo, asina e kos a kai den bon tera. Pero nan no ta hasi nada, nan ta move. Ya, anto no ta keda nos nada otro di mirando ku nos a, nos a, nos a putte uit tur posibilidat pa nos por un kaminda haña sosten den nos pais pa loke ta nos mishon ku nos tin, nos no a hañ'é, nos a yega na e organo di mas haltu di Kòrsou ku ta Parlamento di Kòrsou, nan no hasi kaso, mene bo ta mira dos karta, nan no hasi kaso, anto no ta keda nos nada otro no, nos no por permití si e pueblo hoga Of wòrdu horká pa motibu ku polítikonan no ke hasi nada. Anto e ora ei nos mester a kuminsá kana nos kaminda sin polítikonan. I awor aki nos ta di tal forma ku ora ku Hulanda bin bèk kontestá nos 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 kartanan, nos karta ku nos a manda pa nan, e momentu ei politik Willemstad tin ku sinta mira. Pasobra loke nan ta tin ku hasi, nan no hasié, anto Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat a hasié. Anto nan tin ku ehekutá, e ora ei si nan tin ku ehekutá loke ku un dado momento Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta logrando. Awor, biniendo bèk, ki benefisio, kiko benefisio esei tin pa Kòrsou? Mi ke bisa bo ku dekolonisashon progresivo ta nifiká ku Bo tin ku dekolonisá, Hulanda tin ku dekolonisá e pais ku yama Kòrsou. Ta un derecho e tin, mi a bisa bo den Handvest kapítulo diesun ku e artíkulo 73, ta un un derecho ku pueblo di Kòrsou tin, anto esei ta ku e tin ku invertí, invertí den nos enseñansa, den nos kultura, den nos ekonomia, den nos finansas, Ya, den tur e, bo por bisa, ministerionan ku un pais tin pa goberná su pueblo. E den nan tin ku bin invershonnan kuantioso. Dikon? Pasobra na diesnuebe sinkuenta i kuater, ora ku el a bin ku statüt, esta Hulanda, e no mester a bin ku statüt, e mester a dekolonisá. Anto e no a hasié. El a bin ku statüt. Ta p'esei bo por mira ku e siman aki nos a bin ku un komunikado kaminda nos a bisa statüt ta kurá di katibu. Pasobra bo a tene nos komo katibu. Anto teniendo nos komo katibu bo tin nos den un pobresa enorme. Nos siudadanonan ta pasa den dje tur dia di nobo pa wak kon pa hasi pa por tin pan riba mesa. E ta un inhustisia kaminda ku Hulanda en bes di e hasi e dekolonisashon progresivo el a disidí ku e ta bin ku statüt. Anto statüt tin nos horká te awe. Anto durante ku nos ta horkando kinan nan ke bin ku landepakket, nan ke yen kos ku niun no ta duna resultado, niun. Fo'i di pa de dui, fo'i di 54 bin ariba ta masha hopi kos Hulanda bin kuné, niun no duna resultado, por lo kontrario nan ta bisa ku nos ta e pais den Reino Hulandes ku ta mas pober, mas swak, esta Kòrsou. Korekto. Awor Hubert, kiko bosan tin planeá pa mas den e aña aki sigui kuné? Den momentunan aki mene bo sa nos hasi nos promé lustro, nos ta den espektativa pa haña kontesta di Hulanda i a base di e kontesta ei nos ta sigui planifiká. Ya, pero mi ke pa bo sa si ku ora ku e kontesta di Hulanda bini nos ta bini bèk mas duru ainda. Dikon? Pasobra nos ta dominá e materia, nos tin Tur informacion di loke a sosode fe añanan cuarenta bin ariba. Manera bo sa, nos tin nos investigador Doctorandus Disrael Orgelen cu ta e ta esun cu ta drenta den tur archivo di Nacionnan Uní, di Eerste Kamer, di Tweede Kamer, Raad van tur e archivonan ei. Di Israel ta koba den nan saka informashon. En nos ta bon prepará. E pueblo di Kòrsou por ta sigur ku Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta bai defendé nan, buska nan interesnan, mi ke men di por la goma. Aki nan no tin kuenta di bira, bira, bira. No, no, seka nos no tin e kos ei. Nos si tin nos frente na laira i nos tin nos nos lomba stret pa nos por atendé ku e hulandesnan. Anto si nos politikonan, si nos politikonan no ke bin yuda nos òf sostené nos, Nashonnan Uní mes den su den su handvest ta bisa nos ku e pueblo tin derecho si ora ke e put uit den su pais tur posibilidat anto e no logra e tin derecho bin direct Nashonnan Uní. Anto mi ke bisa bo nos ta nos a yega ta na e ultimo fase kaminda nos a yega serka Hulanda kabes di Reino Hulandes anto despues di nan no tin kaminda mas pa bai. E ora ei Nashonnan Uní ta esun ku tin bini aden anto nos lo invitá tambe Caricom tambe pa bini aden anto pa e ora ei nos mustra òf a lo ménos buta e ranishi di Hulanda riba loke ku e mester a hasi for di aña 54 ora el a introdusí Statuut. Bo sa un organisashon tin sufisiente hende pa tur e trabounan ku bo ta konta mi di dje aki? Bo sa, mi ta bai konfesá bo un sekreto. Tur e trabounan ku nos ta hasi aki no, nos ta hasi el ku Guia i forsa di e Altísimo. Nos a bisa fe un prinsipio, nos no ta bai e kaminda pa libertat akinan sin nos Tata ku ta na shelu. Anto e ta real. E ta duna nos revelashon, e ta duna nos guia, e ta habri portanan pa nos, e ta pone ku hendenan ta wòrdu konvensí. Ta su obra nos ta hasiendo. Ta meskos ku el a yama Moises pa Moises saka e pueblo i di israelitanan for di sklavitut di Egipto, saka nan bai ku nan tera primintí, ta e mesun kos ei, mesun malchi ei Dios ta usando Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat pa saka e pueblo di Kòrsou for di e, bo bisa, e kurá di katibu ku ta statut pa nos por bai pa nos soberania. Promé ku nos klausurá, mi ke duna chèns tòg, nos tin un sponsor ku ta hasi e programa aki posibel pa nos. Laga nos duna un chèns na dje, anto e ora nos ta klausurá e programa. Masha bon. Sí, Hubert, manera m'a bisa awor ei, nos tin ku clausura bo mes e programa ta mei ora so. Mi sa ku ta seca bo, mi tin ku put henter un dia pa nos sinta papia. Sí, sí, no ta hopi kos. Hopi kos di papia tin, hopi kos di papia tin. Hopi kos di papia tin, mamita. Finalmente bo, kiko bo ke bisa na e pueblo di Kòrsou di Fundashon Na Kaminda pa Libertat aktualmente? Wèl, bo sa ta asina aki ku na promé lugá mi ke bisa ku pa mi ta ku goso mi por dediká òf papia ku e pueblo di Kòrsou dun'el e informashon ku hopi pero hopi goso. Si bo por nota bon, aparte di ku Disrael ta hasi hopi trabou di presentashon ku esenan huntu ku Els, ami komo presidente mi ta skibi hopi komunikado. E último komunikado ku mi a titulá komo Statüt ta ku radikativo, esei ta e di shen di kuater, shen di kuater komunikado di desèmber 2023 pa bo bisa aprel 2026. Shen di kuater. Anto akinan mi ke duna un gradisimentu públiko na korant Extra ku a publiká di lastu un di e komunikadonan aki. Pasobra bo sa yuda nos, bo sa drenta den kas di famianan anto duna nan nos mensahe, anto nos ta haña feedback, feedback. Nos hende grandinan, nos penshonadonan, meinta ora nan kabi bebe nan kòfi, ta nan koran Extra nan ta kohe habié pa nan por lesa. Fundashon Kòrsou su na Kaminda pa Libertat su mensahe. Anto un gratitut di kurason di parti di Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat i un pabien na extra pa su sinkuenta añanan ku ne tin ta duna nos pueblo e por bisa servisio aki. Sí, esei ta nos meta, nos ke trese tur loke ku tur e informashon ku e pueblo mester haña, nos ta trese dilanti sin distinshon. No ta importa ken ta trese, basta e ta un informashon ku e pueblo mester di dje, nos ta trese esei. Hopi danki. Hubert, mi ta yama bo danki, danki. E bia aki si nos ta dura tres aña pa nos papia. Nos tin ku hasi ke mende tin ku bira mas regular. Ke mende mi ta invita bo. Si, bo tin bo tin nos number di telefon anytime. Si. Bo ta invita nos, nos ta ei pasobra nos ke pa Nos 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 predikashi por yega den kas di tur famia na Kòrsou. Ta ta pa nan nos ta hasié i nan tin derecho dje. Nos tin hopi tempu ta mira sufrimentu di nos pueblo, anto pueblo no por sigui sufri. Understand AOV, no pueblo no por sigui sufri si politikonan un kaminda no ta apto pa saka pueblo for di loke ke ta ei. Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ta sende un kandela boi nan stul. Asina, y asina nos ta termina e programa. Hubert, danki pa comparti cu nos. Y danki nos hende na cas pa sigui otro programa di Djasabra y te otro siman.